Wal Azizul Ghafur. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Sininna tomatoa malebbiku engka hadir, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh pendidik yang saya hormati. Yang saya hormati pribadi Al-Mukarram Haji Karim, Direktur Utama PT Mahabul Karim. Kenapa Pak Ustaz kenal beliau? Biasa ka nolli mammanasik dan biasa ketemu di Mekah. Ibu-ibu majelis taklim, semua yang hadir, insya Allah semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di dalam kitab Irsyadul Ibad dijelaskan bahwa ada tiga tujuan kita bertakziah. Yang pertama adalah untuk menghibur orang yang tertimpa duka. Nasaba sininna tau napolewe amatengeng pasti masara. Matewi ana'e, masarai tomatoanna. Mate tomatoaewe, masara ana'e. Mate lakkaiye, masara benewe. Mate benewe, kira-kira masara ga lakkaiye? Masara ga? Oh, Ibu. Kira-kira ko mateki masara ga lakkaitta iyarega na de? Ya, seddina yakin. Yang banyak kita temukan seorang suami yang meninggal, maega marenne benena kasi nataro sara. Tapi deppa nengka uruntu bene mate, marenne lakkaina nataro sara. Wallahu alam magi napakkoro, idina pada misseng. Artinya, kehadiran Bapak Ibu ri lalenna iye onrongnge untuk palesui sumange'na sarana keluarga almarhum. Karena begitulah hakikat kematian sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wettu matena benena masara. Ri wettu matena amorena masara. Ketika meninggal anak dan cucunya masara. Berarti wajar narekko engka to mate na masara keluargana. Cuma napasaki Nabitta, "Laisa minna man latamal hududa wa syaqqal juyuba wa da'a bida'watil jahiliyah." Bukanlah umatku orang yang menampar-nampar pipinya, merobek-robek kantongnya, menarik-narik rambutnya, lalu berkata, "We kasi magana, mateni lakkikku, agana wanre." Itu termasuk perkataan jahiliyah. Menangis boleh, bersedih boleh, tetapi menyalahkan takdir tidak boleh. Itu yang pertama, menghibur orang yang tertimpa duka. Makanya memang kita ini perlu hiburan. Yang kedua, tujuanna nato mattasia adalah agar kita yang hidup juga mengingat mati. Karena sitongeng-tongenna narekko to mabbicara amatengeng, saya yang ceramah ini dan idi engke mana hadir itu tinggal menunggu giliran dijemput oleh malaikat maut. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasanna ko pura manre tauwe semangat suarana. Itosi pura manre maena pede madodong. Oh, Ibu. Berarti mega ladde tanre. Iya. Nasaba engka tu tau de nulle mawatangnge, to talliwe lufuna nennia talliwe essona. Kira-kira Ibu kalau ditanya, siap niga najemput malaikat maut? Siap. Magi je na de. Iya. Yang jelas, yasengnge amatengeng siap atau tidak, rela atau tidak, mesti siap. Nasaba engka tellu rahasiana amatengengnge. Pertama adalah auqatu, waktunya. Degaga missengngi uppanna mate. Bahkan ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritanai, "Ya Muhammad, uppakku mate." Nabitta sendiri de nulle mappebali, de nissengi jawabanna, sehingga turunlah ayat yang berkaitan pertanyaan itu, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." E Muhammad, narekko nataneko ummakmu ri tujunna nyawae, puada makkeda iyatu nyawae urusanna Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka to makkeda ka doti kemu mate, aja tametau, amatengangnge urusanna Puang Allah Ta'ala. Waktunya narampe Nabitta, "Al-a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in." Na iyaro umurunna ummakku ri wettu engngalanna umurunna ummakku antara 60 sampai 70 tahun. Wa aqalluhum may yajuzu zalik, cedde'mi mulle rapi iyaro. Berarti megangngi tu mate ri yawana ennengnge pulona. Termasuk alena silessuretta almarhum umurunna 43 taung. Berarti megangngi yawana ennengnge pulona. Jadi aja lalo na Bapak Ibu tatajeng aleta narapi enneng pulona. Na megangngi tu yawana ennengnge pulona. Ya, Pung Aji kan aliwani enneng pulona. Siaga ni umurutta? Ya. Lebbi ni 70. Alhamdulillah. Ya, to sukkuru narekko bangsana irapi 70 bangsana alena Pung Aji na to matinulu mo massempajang. Yang mengherankan narapi 70 na depa nengka nassempajang. Makanya kongka to umur-umur 60 tahun najokka massempajang ko Masjid Nurut Tijarah, na malampe-lampe bacana imangnge, protes dia, aja tataro malampe ji, mamengngengi bitie. Tapi sisenna jokka manonto eleto 10 lagu salah seddena mamengngeng bitina. Ye kongka to makkeda tau malasa teppe'na iye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umuruna 63. Abu Bakar As-Siddiq yang ke rilemma ri sideppena Nabitta 63 tahun. Umar bin Khattab, sahabat Rasulullah yang juga dikuburkan di dekatnya, 63 tahun. Jadi iyaro idi umuruna umma'na Nabitta komi tu 63 tahun. Makanya kongkana kue hadir 62 tahun, 11 bulan, 29 hari, akkaritutu no baja. Mamma tadena ganna siloro tolemu matolemu mate. Itu kalau 63 tahun. Tapi yang namanya mati tidak ada yang tahu. Itu adalah rahasia. Iyana nappe de tu macapa makkukue. Ya. Allah tidak menyuruh malaikat maut mencabut nyawanya orang yang sakit. Makanya tongke lasanna aja mo tametau. Allah tidak menyuruh malaikat maut mencabut nyawanya yang sudah tua. Makanya yang nenek-nenek, kakek-kakek aja tamaseleng. Tetapi Allah menyuruh malaikat maut mencabut nyawanya yang sudah sampai waktunya. Dan itu adalah rahasia. Berarti tidak ada yang aman. Termasuk saya, dega jaminan lettu ka gasengka matu yarega na de. Betul apa tidak? Kira-kira Ibu lettu mo ka gasengka matu yarega na de? Hah? Dena nalettu? Loni fasibu, iya. Iya. Tapi itu rahasia Allah. Umur tidak ada yang tahu. Maka Allah sampaikan, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakanlah, kematian yang kau lari daripadanya pasti narapiko. Loko pega na de narapiko amatengangnge. Ketika Nabi Sulaiman alaihissalam mengadakan pengajian, berkumpullah umatnya, tiba-tiba engka to pole takkappo matterutama tudang. Selesai pengajian makkutana Nabi Sulaiman, "Tissemoga nigero tatakkappo?" Makkeda ummana, "Ya Nabi Allah Sulaiman, nappanna ji irita ero tauwe mapute mani, macakka mani." Makkeda Nabi Sulaiman, "Iyenaro malaikat maut berwujud manusia jokka mita-ita maneng ko tu." Engkana umma'na makkeda, "Iya'na tu kapang melo nala nyawaku." Nasaba mappamula engkangenna iyaro to polewe, iya tuli napasullakeng mata. Jaji kamana engka pasullakeng ki mata wenni, akkaritutuko. Iya, aja kamana iyena. Iyana tu kapang melo nala nyawaku nasaba iya tuli napasullakeng mata, iya tuli natangnga. Jaji, weddika taparentang angingnge naluttureka ri kampong kaminang mabela, iya mettona yangga'i cappa'na lino. Ya, Nabi Ibrahim mampu memerintah angin, begitulah Allah beri kuasa padanya. Akhirnya diperintahkanlah angin lutturengngi ri kampong kaminang mabelae. Aga kejadian? Ternyata yolo pillettu malaikat maut, takkappo ero tauwe, makkeda malaikat maut, "Meloni narapi acco'mu nengka opa tuli mengkalinga caramana Nabi Sulaiman, gangkanna takkappo kabara magatti ko lettu ko ica buttoni nyawana." Jadi tidak bisa lari dari kematian. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Narekko poleni ajjalenna seddi rupa tau, de nawedding ipaddimonri namuni cinampe, de'to nawedding ipaddiolo namuni cinampe. Jadi de nawedding makkeda bennengngero almarhum de najokka mammotoro, nulle de'topa namate. Tidak bisa. Kenapa? Karena waktu sudah ditetapkan oleh Allah. Tetapi engka tanra-tanra amatengeng. Misalnya, makkeda Nabitta, yekko 40 essona melo mate tauwe, ko puraki massempajang assara, tapatadangngi limatta ri yase'na posie. Ya, tentu kan engka maneng mo posita to. Yekko engka to de'ga posina, makhluk langka iyatu. Apalagi ko mallambace cedde posie, manyameng jokka umrah pokoknya. Apa iyaro pake ihramna de'na tallodo, mallambace posie. Cuma aja namutuli murus iyaro taddenne e. Esso Seneng itu taddenneki posimu, aja lalo mujokka. Lo aponi jokka tauwe umrah e, laba no de mujokka. Aja mutuli murus iyaro taddenne e je. Iyanaro engkewe mupakanjaki. Patadangngi limatta ri yase'na posie ri munri purata massempajang assara. Narekko engka nammetta pada iye. Nah, itu tanda 40 hari datangnya malaikat maut. Jadi, insya Allah, Bapak Ibu, tacobani baca. Enengka nammetta koro, 40 mani essona. Aja na mancaji calon anggota dewan. Ya. Itu 40 hari. Tanda 7 hari. Biasanya nawerekki lasa Puang Allah Ta'ala. Na iya to malasa e, de nulle manre. Ipalennaka anre, cialabo. Ipalennaka burongko, de nulle manre. Ipalennaka sanggara, de nulle manre. Ya, aja si takkada sanggara Balanda. Apa ero dipanrasaiki tauwe maneng mi punna. Coba ni mita sandala'na sandala Jepang. Lemna lem Korea. Manukna manuk Bangkok. Agapi goncinna, goncing Inggris. Yekko engka jangkere makanja oninna, jangkere Belanda. Yekko cemmoni nampani jangkere nalauhi. Tauwe maneng mi punna. Tebu onde-onde, onde-onde Cina. Tebu sanggara e, sanggara Belanda. Atau jokka ri pasar melli kaliki, kaliki aga menang macenni, California. Jadi jangan heran kalau Indonesia dijajah, iko mo baca maling istilah. Ipalennaka sanggara cialabe. Tapi kenapa secara tiba-tiba yang tadinya de nulle manre tappa silalona napaccappu? Menurut pakkita mata madisingi. Tapi menurut pakkita amatengeng, itulah tanda 7 hari datangnya malaikat maut. Tanda 3 hari, pallawangenna alinroe, monri tengngai, narekko engka nammetta namasumanga tasedding ibu-ibu ko mettani, we, de, nappa nasedding metta masumanga sedding, usedding pappenadiku, itu tanda 3 hari datangnya malaikat maut. Iyami narekko mettai nasaba losi diwaja cicilangnge baja, apa tanggal baru si baja, ya, itu urusan kamu, niga suro ko tuli minreng. Ya, pole koronewe dessa gaga. Ya. Itu tanda 3 hari, tanda 1 hari di belakang ubung-ubung narekko metta marepe, menurut Nabitta de narapi assara. Saya pernah diundang ke rumah sakit Lamaddukella Sengkang. Ada orang yang sakit, Pak Ustaz bisa datang ke rumah sakit? Insya Allah. Saya datang, kuparessa monri mettani je. Upadangi anakna aja lalo tasele indotta ye. Tolli ambota, tolli silessuretta. Taselle wajunna indotta. Kenapa? Karena tau matewe dibangkitkan matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, baju yang dia pakai saat dia meninggal, itulah yang dia pakai. Selle wajunna. Tapajennei. Lalengi kalimat la ilaha illallah. Sarekkuammengngi mate nasaba ucapan la ilaha illallah. Yekko perlu dibacakan surah Yasin atau surah Ar-Ra'd agar setan tidak datang mengganggu dan kesempatan itu digunakan dia saling memaafkan, bene mello addampeng, lakke mello addampeng, apa yang terjadi Bapak Ibu? Ternyata betul de narapi assarana mate, tanra amate. De namettang kasi mongali, Pak Ustaz bisa ke rumah, bisa mage, ipamadang ambokku. Jokka na mite, katonganni lewu, sekka-sekka nyawana. Ukarawu luna monri, metta tongeng si. Upadangi anakna, aja lalo tasele ambota. Olli maneng silessuretta mage, de narapi assara ambomu. Keni tanranna. Tapi aga kajajiang, alhamdulillah, lettu essoe, tuo mopi ro tauwe. Tuo mopi. Jadi biasa ka majjama-jama, kaila nau teppu mate na de najaji. Iya. Tuo mopi ro biasa mo sehat-sehat wita lettu essoe. Jadi benar kata Imam Al-Ghazali, yang namanya tanda bisa jadi iya, bisa jadi tidak. Maka aja na iyaro tanre tuli musappa magele-gele'na ro langi-langi'na. Ya, timummu. De'to wana bau tana aja nero musappa. Tapi ero tassappai kira-kira aga tapassadiangngi aleta moloiwi amatengengnge. Kira-kira ibu ko tappa mateki baja. Aga natapegau? Itu rahasia pertama kematian adalah waktunya. Yang kedua, rahasia kematian adalah amkanuhu, tempat. Degaga missengngi tegi monro mate. Maka Bapak Ibu, detto na perlu to meto jokka mabela mappesawa nasaba meto bua pesawae. Metoi makkappala nasaba metoi telleng kappala. Meto mangoto nasaba metoi kecelakaan. Ingat Bapak Ibu, onronna amatengengnge pura pattentu Puang Allah Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirnya di Makkah, tapi tegi monro mate di Madinah beliau meninggal. Ada orang 17 kali bolak-balik naik ke tanah suci dengan harapan wedding ammaka mate ri Mekkah ataukah ri Madinah. Tapi tegi monro mate, akkomi bolana satu hari pulang dari tanah suci. Jadi onronna amatengengnge pura mani pattentu. Bangsana alena almarhum, jokkai mammotoro nama, pura memanni yoki ko Lauh Mahfuz makkeda akkoro monro matu amatengenna, mulle ka rapisi onronna amate, sudah dipastikan. Ya, te monro amatengenna, mattengngangi maccarama tudang-tudang, ko itu kadera mate. Nah, itu sudah dipastikan. Maka jangan takut, kenapa? Tempat kematian sudah ditentukan oleh Allah. Cuma de nisseng makkeda tegi monro. Saya lahir di Wajo, saat ini Bone. Wedding jaji ko ka Jakarta mate. Ataukah di mana? Itu adalah rahasia Allah. Nah, yang ketiga, rahasia kematian adalah asbabu, sebab. Degaga missengngi aga sebabna matu na to mate. Nasaba sininna makkeda falsafana amatengengnge. Tennia sabae sappa amatengeng, na iyekia amatengengnge sappa saba. Narekko mate tauwe mesti engka saba nassabari. Nasaba itulah permintaan malaikat maut, "Eh, Puang, tawerengngi saba tai narekko mate. Barakkuammengngi tania iya nasalakkan." Coba ni mite, ko engka to mate. Magi na mate? Buangi. Magi na mate? Marennai. Magi na mate? Corona. Magi na mate? Malemme'i. Iyana kana magi na mate, engka si malaikat maut. Itu na rojana sa malaikat maut, tappa engka mani silalona, tidak. Semua ada sebab. Engka to mate buangngi, engka to mate marenne'i, malasai, bahkan engka to mate magi na mate nageppa pao. Siaga po geppa, tellu karung. Pole begero poe tellu karung, ternyata mammotoro engka oto tore yolona. Na iyaro oto tore palureng pao. Tiba-tiba tuppu-tuppu lalengngero. Karena jalanan macet tuppu-tuppu, alena pole monri, monrinna oto tare, tabbuka bancanna oto tare, nageppa po tellu karung, mate. Aro rahasiana amatengnge. Bahkan engka to mammiccu mi na mate. Magi na mate, pabbulu bangku na miccu. Kita suruh ke mammiccu pabbulu bangku. Jadi aja lalo tacapai itu. Lalu yang kita cari adalah pekko carana naccappuriki deceng. Mattengngangi mangaji na mate, mattengngangi suju na mate. Nah, cuma aja mi napada ero siddi tau. Mattengngangi boto onro kanja'na batunna naseppalaka. Makkedana palaka matteru to suju mate. Makkeda sibawanna, "He, manyameng to nasa amatengenna paboto mate suju." Makkeda pakkauwa, "Dena mate suju tu, mate sojoi." Iga suro tuli jokka boto, maga mate boto ni. Apa yasengnge suju massempajang. Tapi ada juga yang meninggal, lagi sholat meninggal, lagi sujud ketika sholat meninggal. Bahkan ada orang dalam keadaan berwudu dia meninggal. Ada orang ulama yang saya lihat di YouTube itu mattengngangi macceramah na mate. Nakkatenni mi dengan tangan kananna, lalu dia mengatakan, "Asyhadu alla ilaha illallah." Taddenna mi mate toni. Aro. Inaro biasa kasi ya wello ku Puang Allah Taala makkeda, "Puang kasi, tennapodo mattengnga tokka maccarama umate." Tapi aja sana makkuke, Puang. Ya. Tapi no makkedaki aja sana makkuke ko pole loko maga. Maka jangan takut dengan kematian, tapi persiapkan bekal menghadapi kematian. Jadi semua orang yang meninggal ada sebab. Dan sebabnya itu sudah diatur oleh Allah. Suatu ketika ada ibu-ibu, dan ini kejadian, tiba-tiba anaknya mamotor, mabala, buang, mate, kecelakaan. Aga naseng indona, "Bennengngiro kasi anakku de nojokka mabbala, de toporo namate." Tapi apa jawabanna? Namoro de najokka anakna ro mabbala, nassabari namate. Namo monromi ri bolewe, tetap dia akan meninggal di waktu yang sama. Tapi yang beda itu adalah sebab. Jadi de nawedding disalahkan makkeda bennengnge, bennengnge, bennengnge. Apalagi ko engka lasa. Mega mona seddina, mai tanya jokka Singapura, mo Singapura mate to. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itulah rahasia kematian. Maka apa yang harus kita lakukan bagi kita yang hidup ini, Bapak Ibu? Aga passadiangngi aleta. Coba nih lihat almarhum. Rumah ditinggal, istri ditinggal, keluarga ditinggal. Nah, sampai hari ini de' gaga tau melo sibawangi keluargana ri kuburu'e. Walaupun dalam kenyataan hidup berjanji sehidup semati. Oh, Pu Imam, upoji ladde tu kasi beneku, cantik ladde. Ina tu pajatuh hati ka. Pokokna ye biasa wettunna sipoji ka, de' ulle manre ko de' wite, upoji ladde. Wedding ga kasi tapasilemmekka. Makkeda Pu Imam, aja na pasilemmekki. Taroni ulemme beneta, webburebbanni tenda-tenda ko yase'na, siminggu no yolo monrangi. Ternyata di malam pertama di atas kuburan, nappe tette 12 wenni engka kantong-kantong luttu pute tona warnana. Nabuccu lari gore Pu Imam, Pu Imam de' najaji. Asa mage tu nasayya metotona mitai. Begitu singkatnya. Maka rugilah orang yang punya harta kalau hartanya tidak menjadi jalan dekat dengan Allah. Rugilah orang yang punya suami kalau suaminya tidak menjadi jalan dekat dengan Allah. Rugilah orang yang punya istri kalau istrinya tidak menjadi jalan dekat dengan Allah. Makanya di makkunraie aja kammana mero renconge bedda itu diturusi maluhe massempajanna. Kenapa ada ko Bone, alhamdulillah, makessing maneng sempajanna tekko. Betul apa tidak? Apa buktinya, Pak Ustaz? Eko joko botting ibu-ibu ko endo aja nah. Pokokna namo maga sibukna majjam puasa lebbangi tai nalebbireng sale botting daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Betul. Ya, ada betul. Namo makkadaki betul ujang itu dena betul. Ya. Kenapa tidak betul? Agar rejjingi makkunrai massempajang gayamu talliwe-liwe. Apa engka bulu mata asli nawerekko Puang Allah Ta'ala. Mutambai si bulu mata palsu. Mupoji Tuhan mappijekeng ero. Engkana lensa mata asli nawerekko Puang Allah Ta'ala. Mualesi lensa mata biru. Lotokko yaseng pole Amerika. Napole mo. Aga yasenna. Iya. Pole mo Wajo misalnya. Iya. Makanya sederhana dalam hidup itu bagus. Ya upada meto beneku endi, yekko degaga ulaweng misseng pake jokka bottingnge aja na jokka bawang no. Daripada ulawenna bali bolae siminreng muaggayang. Pamega toje iro, anunna tauwe tuli naggaya, sederhana itu bagus. Dan semua tu kadamu tauwe. Namo cicci biccu mi ibu, oh ibu. Oh ibu. Namo cicci biccu mi tapake jokka bottingnge. Tapi naita bolata te mattingka. Galutta malua engka topa sarawaleta otota makanja namo cicci biccu dipake, mesti makkada tauwe tongengi biccu ciccinna naiyeke matana geramna. Naiyeke namo digangka sikku foto boroncong tapake. Pata poji Tuhan manre boroncong. Namo gangka sikku foto boroncong tapake, tapi naita bolata te cakkebo. Samanna lo maruttu addengenna, mesti sibici tau makkada nigangngare si ulaweng ninre ye. Jadi sederhana dalam penampilan itu bagus. Tidak perlu dibikin-bikin. Yang paling penting adalah aja kamma najaji beddakmu, beddak ultima. Nah, iya ka mallupai beddak, mallupai majjenne. Iya. Kenapa tahu ultima, Pak Ustaz? Pura karena suruh beneku melli. Ternyata wellingangi, masoli-soli to pale beddae. Iya. Baru-baru si wellingang beddae, engka si yaseng merek Wardah. Dua pale iyaro. Dewa dielli tacce di tak dua papasangan. Asa iye yolo naseng Pak Ustaz dipake nappa iye. Magi memang iko nasa iye yolo, nappa iye, de nalolo. Maka, oh, mega to rupanna bedda. Makanya tu makkunrai bu sabbaraki di burane mesti mappallo metofi. Nasaba mage iye makkunrai pede losso pede menre ongkosona. Aga na digogangi makkoto hatotoe. Ya, sikenne adanna pabbemore lureng peddi bene gaya. Bettuanna talliwani peddi nataro corona, talliwa mopa gayamu. Ya. Napa aja no magaya ko pole amatengangnge. Coba kita lihat orang yang meninggal, lalu kemudian diantarlah ke kuburan. Siapa yang mengantarnya? Ada tiga, ahluhu, keluarganya, wa maluhu, hartanya, wa amaluhu, dan amalnya. Fayarji usnani, pulanglah dua, keluarga lesu, menangis keluarga memang. Lalu kemudian harta lesu, isale bolewe mo maga tingkatna bolamu tu. Iya. Mo maga ega kanja'na otomu musale, depa gato ipasilemma otona, kada pasilemmaki Pung Aji tu otona he. De gaga. Namo iyaro anatta catoni palurengi, makkada aja ni tutu mufake, oto ambulans ta. Mage, kamma nupake matu nengkani mappakatattau. Coba begitu singkatnya. Tapi apa yang menyebabkan kau akan masuk ke dalam dan menemani? Fayabqa wahid, hanya satu yang tinggal, itulah amalmu. Yenaro baca Al-Quratta, yenaro tahajudta, yenaro passidekkata, yenaro amala-amalatta, yenaro pappedecetta, yenatu yaseng mabbarakka. Maka Bapak Ibu, oh Ibu, oh Ibu, yekko engka ulawetta mega sidekkanni magatti. Yana de tassidekkangngi tamate, pada salama. Na melo botting pema lakketta, mesti makketawai benena monri. Bahkan ada kejadian, Bapak Ibu, dan mudah-mudahan kejadian ini menyadarkan kita. Engka seddi to melli oto baru. Onro nacarinnana otona, yekko bosi de napake. Nalebbirengngi alena mabbosi-bosi na iya otona. Apalagi ko laleng maja, nalebbirengngi ajena mabbungka na iya bang otona mabbungka, onro nacarinnena, de napaja tuli lulu, lulu, lulu. Namalewomi lulu na ipakena. De nametta mate, magano. Ya, sisenna mate, istri menangis. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan, 6 bulan sewali mani matanna teri. 7 bulan pajani teri. 8 bulan macora-cora ni tappana. 10 bulan engka nanewa sisseng. 1 tahun berlalu menikah kembali. Apakah dia ingat suaminya? Masih ingat, kirimkan Al-Fatihah. Na iyakiya manennengi bali bolana. Manennaka nasa iya purana botting bali bolaku. Magi neko manenneng? Iyaro nennengika wengngerangi kasi almarhum. Alena tuli carinne otona, makkukue tau laingnge burui. Aro nasengngi napake tauwe lanta, palanta, mabbosi-bosi, mabbungka. Agaro. Jadi Bapak Ibu, sebelum naburu tauwe lebih ko ini burui. Ya, makanya engka roto nalekka Puang Allah Taala pake maccarame pake ra. Masampe masolanna, sampe cappuna mage, aja kamma na to mate tau laingnge pake. Iya. Ya, bo kuburannya menyem-menyemengi palena, nabotting pema keluarga isalewe, begitulah. Tidak ada alasan bagi kita untuk menghalangi. Dan juga sesuai syariat misalnya, silahkan. Tetapi, tapikkiriki akhiratta, Bapak Ibu sekalian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Kalau ada jabatan yang Allah berikan kepadamu, tapi mupake tindasi tauwe, zalimi mi tauwe, maka de nabbarakka. Maka setelah pensiun tidak ada yang ingat kamu. Coba nanti di akhirat, Bapak Ibu, ayat yang saya bacakan tadi, "Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani." Manusia akan lari dari saudaranya. Jokka tauwe ri silessurenna, suri monrinna Puang Allah Taala, iya silessureng. Misseng muakkaga, wissekki. Idi si massilessurekki. Bahkan idi tuli bantu kariolo, cocok ni ko tengngarangi. Weddiga cedde tawerekka amalatta kasi. Barakkuammengngi tattambe amalakku nupake salama. Ternyata makkeda silessuretta taddampengekki, tongekki massilessureng. Na iye kadena weddikki walak amalakku cedde, namuni cedde nasaba namuya belum tentu tu genne. Larilah orang ke istrinya. "Eh, Ndi, misseng muakkaga? Sawissekki de, idi na tuli gandeka. Idi na tuli mappallongekka." Suatu ketika saya ke Sidrap ceramah, tette 2 tangasse ulalo koro. Tiba-tiba lalo ka wirinna galungnge, engka to uruntu maddompe tette 2 tangasso. Ukabbi beneku, hehe, koro mita te mappallong. Tette 2 tangasso naddompe, demi apa? Rela kasi mabbolo-bolo lakkenna demi istrinya ko boleh melli bedda RDL na mapute. Agaro. Lakke bangsana ko lesu inokosi. Iyena nacecca nabitta. Pakkatoi to dia tu bene Muhammad mati mupapati. Nanna, nanna. Dia pada ko Bone, alhamdulillah, mamakko mana satu. Alhamdulillah, saya tahu. Alhamdulillah. Ya, makanya kalau hari ini kita masih pakai masker, ya salah satu hikmahnya, bettuanna perlu mettoni je kapang itu tutu timun. Nasaba iye timun la tegana dosana. Dosana cerita jakna bali bolana. Jokka si botting matu manre na cerita si anrete maparakna mapajjena maganna. Padahal dua panni matu napacca. Nangka mana timun nanna. Lalo si matu bali bolana gandengi benena te mette si timun nawe nakkullena nakkullena. Ko wita cantikna benena mage nakkoro lakkai. Nakkullena nakkulle. Iko hatu nakkullena timun mudokkenanna. E mana na perlu tutu. Kalaulah tahun ini dan tahun lalu haji ditunda, Bapak Ibu, payaseng itu marejjipi, pappeneddinna yang menunggu 10 tahun, 20 tahun yang akan datang. Lebih parejjina menre nomorona tahun riolo pura toni mappalunas. Na desi na jaji taungnge. Iya. Makanya kalau haji itu Hanya yang resmi itu hanya tiga, satu haji reguler, yang kedua haji plus, yang ketiga adalah pakai visa furada atau mujamalah. Selainnya itu aja lalo mucoba-coba, loko nanti ketahui. Ya. Namu magai gana mu aja, nasaba magi ibadah itu harus tenang. Kalaulah tahun ini haji ditunda, Bapak Ibu sekalian, mungkin peringatan dari Allah, makkeda la taegana je tu to pole Mekah, namakuttu mabbere jama. Atau wedding jaji la taegana je tu to pole sapu Baitullah we, songkokna songkok haji, esso-esso napake, na iyeke makuttu massempajang. Ya pokok Bone, alhamdulillah, alhamdulillah. To syukur. Alhamdulillah. Itu peringatan dari Allah. Makanya jangan heran mega masigi makkuke megangi alirina na iya to mabbere jamaah. Ya, dia napa aja ko masih Nurut Tijar, alhamdulillah. Marua makasih toni bacana imam, alhamdulillah. Ternyata ini imam kita ini anak murid saya, saya ajar dia sanawiyah. Ternyata mancaji imam ni tanrana to macotongan na ini. Tidak aja meni bang malaikat maut apa nang kapole. Akan digogo ko tappa pole. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya amal. Itulah makanya narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun tajri lil abdi wa huwa fi qabri." Ada tujuh amalan yang weddingnge mallari ri sesena to matewe. Yang pertama adalah man ta'allama ilman, narekko engka to mappaguru paddisseng. Ya, maka ajarkanlah sipato bangsana natta, alhamdulillah natta, taro lari-lari. Aja lalo tasuro mammekko. Ya, itu bawang. Ya, itu paling malas si gaya. Ino kona, ino kona. Ero nasedding makkeda iya aja nacawe-cawe tauwe. Aja tampari nasaba moi di wettu tabiccu lebbi pada iye. Tapi di riolo ni bongka mana sih? Iya. Ello doangi nancaji anak saleh, wedding jaji atarusenna. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajarkanlah anak-anak seperti ini. Siapa yang patut mengajarkan Al-Fatihah? Ambo indokna. Sebelum kau serahkan anakmu kepada guru mengaji, pagguru lalo Al-Fatihah anakmu. Karena kalau anakmu ini salat, otomatis wajib dia baca surah Al-Fatihah. Maka pasti orang tuanya yang mengajarkan di awal surah Al-Fatihah, maka dapat aliran pahala. Pagguru te madeceng. Yekko pabbalukki, punggawaki, pagguru anak gurutta malempu, pamega toje tu iyaro majekko. Akkaritutuko tuli mala gaganna tauwe. Iya. Aja lalong pusogirangi anu tennya appunnatta. Nasaba engka seddi kisah Bapak Ibu di akhirat itu, ini dalam sebuah kitab, ada orang masuk ke dalam neraka bukan karena dia tidak salat. Dessena karena massasa mabbali bola, magi pale natama ranaka tau. Akhirnya dalam mimpi itu ditanya, "Kenapa kau masuk ke dalam neraka? Kenapa? Passempajakki tu, de tapoji sisala." Dia jawab, "Iyaro iya jama-jamakku matteke aju. Narekko pura uteke ajunna tauwe, saya dapatkan gaji, gajiku halal. Dega masalah. Tapi aga patama karanaka, engka nengka sewwa wettu uteke ajunna tauwe. Wettunna uteke ajunna tauwe, manre kapau. Na wettukku manre po, engka cedde massella iyaro powe ko isikku. Gangkanna wale cedde ajunna tauwe wale sebagai passole isi. Na iyenaro patama karanaka wallupe melo hallala'na iyaro na wale passole isi." Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ko jokkaki botting biasa kata pari kantong beppana tede takkapau. Ya, sijallo-jallono tu. Akkaritutu ko bala. Bapak-bapak jangan ketawa dulu. Nulle wettutta SMA betta-betta cedde. Aga riaseng betta-betta cedde, jokka kantingnge manre sanggara, lima nanre taddua banna waja. Tasangamma ko leppa. Sappa lalo pabbulu sanggarae. Mateni Pak Ustaz, sappai anakna. Degaga anakna uruntu, rekeng ellinna sanggarae muanre riolo. Nainappa muassidekkang, niat pahalanya untuk pabbulu sanggarae leppe'no. Iyami narekko de tettako natuntu, namakurang mana malakna te matu. Seorang suami datang ke istrinya, istri datang ke suaminya, anak datang ke bapaknya, bapak datang ke anaknya, "Alekka amalamu?" Semua mengatakan, "De nawedding ko wala amalakku, nasaba namuya belum tentu to genna upake salama." Berlakulah orang nafsi-nafsi. Mana orang yang menyanjungmu selama ini? Mana orang yang memuji kecantikanmu, gantengmu, hartamu, tegi mana lo, de'ni gaga. Semua orang berurusan dengan dirinya sendiri, dengan amal-amalnya. Massessekkale manenni matu, magi wettunna mega duiku. Magi na diwassidekkangi, kenapa tidak bangun pondok tahfiz? Saya masih ingat, Bapak Ibu sekalian, di Bulukumba ada orang, sembilan anaknya, kemudian meninggallah orang tua, sembilan anaknya kemudian berkumpul. Makkeda lapong anana iya macuae, maga narekko iyaro hotele engkaewe natinggalkan tomatoae, kita wakafkan menjadi pondok tahfiz. Sepakat anaknya mana, makkeda taroni. Apa sukses mana toni, aga beli sappa, taro kasi. Alhamdulillah, sampai hari ini 130 anak-anak yang mondok di hotel itu, yang hafal Al-Quran, maka setiap hari mengaji anak-anak, mengalir pahalanya kepada orang tua. Nasaba mage anakna macca malengi amal tomatoa. Makkeda bali bolana, "We, nennekku mitako." Aga si nennem? "Nennekku mitako massidekka hotele." Na iyaro bayolona hotele e, tanah kosong yang lebih sempit ukurannya 3 miliar. Na iya tu maluang engka tompa bangunanna hotele. Egana tu kurang lebih 11 miliar. Mabbere bawang. Manennekka mitako. Cinnaku kanda tulu. Iko tu inenneng alemu. Itulah sebenarnya harta sesungguhnya yang dipunyai oleh orang tua. Syukur berarti orang tua berhasil mendidik anaknya. Nasaba rimunri matena tomatoanna, napakkeguna waramparanna siba madeceng. Magi narekko ero anak isalaiye, seddi pattongka botolo, ya, seddi pannarkoba, seddi pahalo-halo. Engka manenni jamangnge, nacappuri waramparanna tomatoe ri tujunna anu majae, maka de nigang rusukki. Coba lihat. Maka ajarkanlah kebaikan. Tapi sebaliknya, "Man a'ana ala ma'siyatin walau bisyatri kalimatin kana syarikan lahu." Makkeda Nabitta, nanigi-nigi to jellokangngi tauwe anu gau maja, naluru jokka tau pegau ja, lolongengngi dosa pada toha dosana to pegau ija. Tegi monro, onrona pappabbitte mone koe. Eka ko boneka de to ka pappabbitte, aku mi niga ni teppu. Mabela. Ya, aku Bone, alhamdulillah. Ya, ko jokka ka matu Sidrap, aku Sidrap degaga komi. Nasaba iya jama-jamang yang kemana sih di kampung? Iya. Tegi monro appabbitte mone sekkoro. Hanya sekadar menunjukkan akkoro, najokka tonga tai mappabbitte manu. Mereka yang lakukan dapat dosa, kita yang menunjukkan tadi mendapatkan dosa yang sama. Ya, apalagi ko engka to napagguru te marumus. Ya, kan itu ke marumus gitu. Walaupun asa marumus ke carana. Sio, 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 sio burasa pada napagguruang. Pokokna, kalau ko pakanna, iya, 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 iya. Ah, sisenna macca tongeng ro marumus. Mateni tongke pagguru, narumus mopa iye. Tuli boto mopa tau iye. Lolongekko dosa mangalir igang rusuko ko malaikae. Ya, makanya ko engka tapagguru marumus jokka lalo ko padangi toba ko. Ena de mutoba, iya manrasa to. Ya, jadi mengajarkan kebaikan kau dapat kebaikan, mengajarkan keburukan kau dapatkan keburukan. Ini betul pada pilih. Maka surga dan neraka itu adalah pilihan. Siapa yang memilih? Hamba-hamba Allah. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu ilmu. Yang kedua, to engkewe bangun bung atau sumur. Selama ipakkeguna uwaina mengalir pahala kepada orang yang membikinnya. Atau membangun sungai, selama mengalir airnya dimanfaatkan oleh manusia, yarega olokoloe, to mebbue salo lolonga appalanna muni mate. Au warratha mushafan, atau dia mewariskan mushaf. Misalnya keluarga almarhum Insinyur Hariman, kemudian punya kemampuan melliki Akurang, mungkin 100, bawakan pondok tahfiz, itu namanya wakaf Al-Quran, mewariskan Al-Quran. Maka sedekah Al-Quran ini yang dipakai anak-anak menghafal selama mengaji anak-anak, maka mengalir pahalanya. Itu namanya man warrasa mushafan. Ataukah yang membangun, ataukah yang menanam pohon. Yekko engka mattaneng pohong aju-kajung, selama makkeguna ro kaju-kajungnge atau mabbua nanre olokolo sendiri saja, ataukah manusia yang manfaatkan, maka itu mengalir pahalanya. Ya, itu mengalir. Membangun masjid, membangun madrasah, mengalir pahalanya. Isidekkai tauwe yang kemudian masih dimanfaatkan itu, ya, isidekkai Fu Imang songko, selama napake songko, make apalagi. Makanya ko tolo massidekka, issengngi siaga nomoro songkona Pak Imang. Apa nalinga bawa Pak Imang? Nomoro Pak Imang songko nomoro 7, nomoro 10 nalinga. Ya, kone nalafa banda-banda logai. Ya. Makanya kalau sedekah itu, ya kanja-kanja na koloki malingangi waju Pak Imam, tiwi ko toko pabbalu waju. Pak Imam, engka ga tajama, de to gaga. Aga tu kareba, mau gandeki. Lo vega sattennanno. Enre no, enre Pak Imam. Jadi lolo tu macam-macam. Oh, dibawalah ke toko baju. Pak Imam, silahkan pilih Pak Imam. Iye coco'e sibawa warna kulita sibawa ukuratta. Yang pappaja Pu Imang. Tongeng mo, tongeng. Siaga, seiko mani bawa. Nah, iko Pak Imang ko makkeda tau iko mani bawa angerti tokko. Aja mola maneng. Iya. Mangka to iyaro iko mani bawa Muhammad sikarung nala. Panrasa tauwe. Sama waktu saya ke Malaysia, ini HP saya, orang di sana saya ceramah di Malaysia, orang bilang, "Pak Ustaz, silakan pilih HP mana yang Pak Ustaz suka." Tama na mite, wih, 25 juta, 20 juta, 7 juta, 5 juta, 3 juta. Iya, ngene jufitte. Tangnga-tangnga 25 juta, pun sitangnga tappana to mellingka HP. Masara-sara mi to ko yewa. Ko wite samanna masara ko yewa. Penonno-nonno siang harga 20 juta, utangnga sia masara mopa mita. Penonno-nonno 7 juta, makura-kurani sarana tapi engka mopa mita. Ya, akhirnya saya ambil yang 5 juta. Inilah yang saya ambil 5 juta. Witai wa ujeppu 5 juta, cawa-cawa wita kau yena. Sicocok ni wita. Jadi ro kongka traktir ki, aja tosi ni ko mappitte. Ayo kita makan di lesehan. Biarkan orang yang mentraktir itu pesan makanan. Saya pengalaman. Ayo kita makan di lesehan, eppa anggota. Sisenna eppa Muhammad bale mana na jeppu. Di mana maloppo? Kala mana masesa. Senna joka makkamaja Muhammad igana waja. Enna jatoni aga gedi mupaccappu mega tona diwaja. Ya, makanya ke monri kong kalau traktir lo menna pesangi maka lalapan na ketumalangi. Ya. Jadi kalau bersedekah yang cocok. Saya pernah diberikan sepatu laras, ada sahabat saya tentara, lo ladde massidekka ko iya. Pak Ustaz, macinna ka sidekka, alhamdulillah. Tabe tatarima yang sepatu laras. Ya namanya pabbere mesti diterima wala ni. Sampailah saya di kamar, ugattung-gattung eronna ero sepatu laras. Tegi cocok monro pake sepatu e. Siminggu ni tutangnga deba ga tegi cocok. Akhirnya sampai pada sebuah kesimpulan makkeda de mesti upake anunna tauwe. Akhirnya ero sepatu e upake ujokka mappagguru ko MTS Putra 2. Ya, sikolana nanatta riolo ya. Aga kejadian upake massepatu laras, tania sepatu laras itu malampe. Loretona. Anyo pake lo. Nappa kan lettu ko kantor makkeda anggota he, tentara pole pega ya. Terpaksa de najaji pake. Le suka ludungi masiri ka pake. Besoknya saya panggil resimen mahasiswa kena muale, mupake pengamana. Iko misi cocok. Nacacaweka ko tawe ko iya. Jadi ko mabbereki, iya si cocok e. Aja na tuli makkeda sembara ale bawang, iya si cocok e. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu rahasia kematian. Maka semua kita yang hadir ini tinggal menunggu giliran dijemput oleh malaikat maut. Ibu-ibu saja, kalau jam 9 pagi janjian dengan temannya besok, tette 9 ujemput kita jokka botting. Saya yakin tette 8 purani cemmi. Setengana 9 purani mappanguju. Tappasani appa sulapa beddana. Engkani mappunyai, mappunalai, marakko, mabbicai. Pokoknya tappasang manenni ero. Ai gana tu tettana maggaya na makuttu massempajang. Iya. Tette 9 depi ka pajempuna, mause. Nah, na terlambat. Tuli nita jange. Lewat 10 menit, mause. Lewat 15 menit, dia menelpon. Eh, Pung Haji, tegani. Tegani, denre pawataja. Coba lihat. Karena janjian jam 9 terlambat dia mause. Mestinya perjanjian kita dengan sahabat tadi, perjanjian kematian itu jauh lebih pasti datangnya. Makanya mesti disiapkan alele. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ibu-ibu ini alhamdulillah, syukur ka witai makessing mana jilbab, alhamdulillah. Iya wenni. Nah, cuma saya dengan Pak Haji Karim juga pusing melihat jamaah haji itu. Ya, ko jokkaki mammanasik, ibu-ibu, alhamdulillah jilbabnya bagus, dipakai sampai pulang ya. Iya, Pak Ustaz. Sampai di Makkah Madinah, sampai tawaf sa'i. Oh, makessing mana jilbabna. Oh, sisenna lesu Jeddah Jakarta, makessing jilbabna. Jakarta Juppandang, makessing jilbabna. Juppandang lo pega yolo ya. Lo Wajo atau lo Bone? Iya. Lo Sengkang itu pude. Iya. Wajo lo Sengkang, Wajo lo Sengkang. Juppandang lo Sengkang. Oh, leppang yolo Pangkajene mappaselle. Naleggani jilbabna. Napatada songko-songkona. Nappa mappatte lo yolo cedde walua. Gayamu. Tettana makkada manasie yang boleh kelihatan hanya muka dan telapak tangan. Nallupe maneng iyaro. Alhamdulillah di Bone tidak ada. Alhamdulillah, to syukur ko Bone. De nengka wita ko Bone makkoro. Alhamdulillah. Dia pada kong katanya to Bone. Iya. Mana kenal lebih mana manasi? Nallupaini sempajang. Iya mani ro bawa pura si, pa iwita makkuke gayana pura si. Iyaro anningnge de napaja tuli kellu nappa tuli gaya. Pura si majjekko, majjekko tellu si. Ya pura toni kajajiang, nallupai makkatege monro nataro cilla'na, mapperi-peri toni pajjempue, tegano gattino. Tega cilla'na runtu terpaksa spidolna ana'na nala. Memang wettunna ipasang pertama makanja. Tapi sesenna lettu baru gaewe dokke pella. Nasussui pusenna maccetonni. Alena ya cawai, alena cawa to. Padahal iko na cawa-cawai. Sisenna lesu bottingnge, itimpangeng tanga ko lakkenna, lakkenna lari to. Terpaksa silalu lalang pola, natikka lakkenna, "He, magi mulari?" Nasenniga tu ide, naseng iya lakkemu, tonga, benemu tonga muga settonga. Jokono maccammi. Sisenna jokka maccammi ni tetappana, namo alena marenna tommi tetappana. Ala di gayamu. Makanya wanita itu haram mencukur alisnya, tutup auratmu. Orang meninggal saja, begitu aurat itu penting, coba ibu-ibu tahu ya. Benena Nabitta yasengnge Aisyah. Ketika Nabi meninggal, Aisyah di mana tidur? Di dekatnya Nabi. Makanya ko mate matu keluargata ibu, akkona kamaratta talemma. Iya, pada toha Aisyah dikuburlah di kamarnya Rasulullah. Tapi degaga wita, namu yakka apa ko mate, kacca to beneku lemma ko kamara. Iya, nasaba lui balu boleh di kalau melli, kato mati laleng. Tapi dikuburlah di situ. Akhirnya di mana Aisyah? Di dekatnya. Meninggal Abu Bakar di dekat Rasulullah, di mana? Digeser sedikit tempat tidurnya Aisyah di situ. Lalu ketika Umar meninggal, Umar dikuburkan dekat Abu Bakar. Apa yang dilakukan oleh Aisyah? Nebburangi tabir pallawa antara tempat tidurnya dengan kuburan itu. Orang bertanya, "Aisyah, wettunna mate Nabitta, de mualengi pallawa?" Makkeda Aisyah, "Betul, karena Nabitta lakkaiku de namarigaga naita auratku." Lalu meninggal Abu Bakar, kenapa tidak ada tabir? Iyaro Abu Bakar amboku. Tapi ketika meninggal Umar, kenapa ada tabir? Iyaro Umar sahabatna amboku, sahabatna lakkaiku, tekke tennia muhrimku. Saya malu, aja kamma na matinroka, tersingkaplah pakaianku, kelihatan auratku. Tapi kan mate ni, walau dia meninggal saya malu. Coba lihat, Ibu. Oh, Ibu. Sedangkan namakko kuburu metau, metau mappitangngi auratna. Ya, pu idina dessa pa to mate nangkani lallako lo yolona mata. Ya, manangka manaha. Sayangilah mata kami, ibu-ibu. Iya. Apa iyaro pole ka umrah ro, Pak, dikali-kali saya pulang dari umrah tiba di Jakarta, tiba-tiba banyak Cina lah di bandara itu. Oh, siamo tonni matu lette terminal ya, siamo tokki. Jadi saya untuk menjaga mata, langsung saya di depan. Tudang yolo ka, sedeppena supiri. Supaya de utangngai ro maponco sularana. Lah tiba-tiba ya tudang yolo, iyaro nae makkunrai maponco sularana, matturu-turu to tudang yolo sideppeka. Maka muah-muahin aja nai. Pertanyaan saya, Ibu, kira-kira ujelli gaunna yo sideppeku e? Kita pak namoi di tetap taperika. Nabateku tahang songko e, aja mukedo. Bateku tuli giling sebelah kanan barang de ugiling, ternyata ini moi di tetap perika. Coba dimita. Aro. Pengaruhna kehidupan dunia, Bapak Ibu sekalian. Nah, selanjutnya apa tujuan takziah? Tujuan takziah adalah untuk mendoakan. Ya makkukkue alena almarhum engkani ko yawana lapi-lapina tanah. Tennyana engkewe ipalenna iye nanre. Makkeda bale, alhamdulillah, tadi kita dihidangkan engka bale, engka daging. Pura mana mala daging, wita bale. Mala tona daging, mala tona bale, padahal menurut aturanna, iyaro Nabitta ko manreni daging Nabitta, manre Nabitta, anu pole ri puttanangnge, de nanre pole ri tasi'e. Apa iyaro bale ko tasi'e, iyaro dagingnge ko puttanangnge lolo-lolo. Ya, makanya Nabitta makurang lasanna, ya bu di magi na mega lasanna, apa sianre maneng. Anu lolo nanre to. Anu nange nanre to. Runtu cuwiwi, luttu cuwiwi nanre to. Makanya lasatta tellu, lasa luttu, lasa nange, lasa makkalolo. Ya, coba dimita, cede-cede lo si luttu. Cede-cede makkalolo si, cede-cede mapalla si lo si nange. Iko mato poji. Apa ibalenna ke ko ya pilihan. Tanya makkeda ala maneng mappammula cappa lettu paccappu. Ini hanya pilihan, iko male daging aja muala bale. Iko male bale aja muala daging, na muala mana? Icci de meni nasesa. Ya ko kata pola de mati de na nagenna. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Apakah makanan ini yang sampai? Bukan, pahala memberi makan ini yang sampai pada almarhum. Membacakan surah Al-Fatihah apakah sah sampai? Aja mesti mappangewang. Yang percaya bahwa Al-Fatihah sampai, silakan bacakan. Iyaro makkada de nalettu aja nabaca. Aja mesti mappangewang. Yang mau ambil tarawih delapan rakaat, silakan. Yang mau 20, silakan, aja mesti mappangewang. Nigi-nigi mala tarawih arua ranaka tawang. Maci arua, nigi-nigi to naseng mala 20 rakaat ranaka to tawang. Matti ro siddi nala de ciddi wattarawih. Nasaba arua ranaka, 20 ranaka nala de ciddi wattarawih. Aja mesti mappangewang. Yang mau kunut silakan, yang tidak kunut silakan. Yang mau sampai Al-Fatihahnya, saya meyakini sampai, ya saya bacakan orang tua saya. Pata-pata teppe baca Quran, rinyo malebbina ambokku. Teppu asenna, maka dibaca, pahala dapat, pahala itu kemudian kita limpahkan kepadanya, pahala itu yang sampai. Ada orang nakatuli-tuli ambo'na, de nakasoro dalam mimpi, sehari setelah ayahnya dikubur. Makkeda ambo'na, "Anak, cama tinro mataku, dega kasoro." Apa yang terjadi? Bajanna jokke lapong anana melli kasoro ko basae, nainappa nakai kuburuna ambo'na napattamangi kasoro. Iyena yaseng tongkona tongkona. Tapi di Malangke ada cocok, nanimpi tomatoanna ya anak dewa baju. Dewa baju e, alekka waju. Bajanna jokke iyaro lapong anana pasae, melli waju, nainappa natiro Pak Imam. Pak Imam tabe, tapake mappasempajang. Nah, iyanaro cocok. Tomatewe de nabbaju, Pu Imam mabbaju baru. Nah, iyaro yaseng appalanna pabbere, tenna podo appalanna pabberena. Nah, makanya corona saat ini, Bapak Ibu, ya perlu banyak sedekah supaya mabbarakka. Waktunna terjadi flu burung di mana itu, semua ayamnya orang meninggal, tapi engka seddi pammanu, de sisa ga mate. Tuli mattello manukna. Makkutana te aga rahasiana tuli mattello manukta, nedi mate manasa. Makkada wasa siakkanre guruki. Ipanre manuk, bismillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iya matutu nasa ibaca. Tapi engka amalakna. Iyena lalo Pu Imam bolana, napaleppa Pu Imam. Pak Imam, leppa kiro. Aga tundi, tale tello rak telloe. Tati bolata. Tanre telloe tapake mappassempajang katona tu appalata. Oh, barakka'na tuli nale tello Pak Imam. Itu na Pak Imam napoji lalo. Ina lalo si tello. Ina lalo si tello. Gangkana mancaji 40 tello to. Ya, masa ko purani tello rak, cappu pasti nappa ko lalo. Ya, hidup itu harus ada pengertian. Ya. Karena itu menjadi amalan. Nah, itu menjadi amalan dia sehingga barakka. Yekko engka to makaddi, namo to kaddi, cacca to to kaddi. Ya, namo beneta, Pak, yekko makaddiki na cacca toki. De gaga coppo itu to kaddi. Tapi biasa to yaro taliwa-liwa kaddi na tai namoje alena nakkaddi katto. Weddinni mabbaju baru mo, baru ajunna lemu-lemu sanna. Terutama ibu-ibu. Egana daster barunna ko lamarina, itu ro daster tellungesso de nengka sessa. Kape to pale pana. Ero napoji pake. Amu ceppake wa barue. Mau diccarine waramparamu na mate ko matu. Mate ko musale maneng. Pake memang ni barue, apalagi ko tolo massempajang. Nah, aja tapake wajutta sembarang masa. Imettono khusus zinatakum inda kulli masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Memakai pakaiannya yang terbaik, yang bersih untuk sholat. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi doakanlah, termasuk almarhum belum haji misalnya, ya maka ada namanya badal haji. Ya, badal haji itu ya tinggal datangi Pak Haji Karim, "Pak Haji, saya mau badalkan hajinya." Ya, kalau tahun 2019 biayanya mungkin 10 sampai 15 juta, dia carilah orang di sana yang mau haji, yang sudah haji, lalu kemudian dibayarkanlah itu, maka semua proses hajinya, niat pahala untuk almarhum, itu namanya badal haji. Berangkat umrah salah satu keluarganya, maka umrahkanlah. Umrah pertama untuk kita, umrah kedua dan ketiga boleh niatkan pada orang meninggal kita. Ya, hari raya kurban, boleh silakan, yang meyakini sampai silakan. Boleh mengkurbankan, masukkan namanya salah satu orang yang berkurban. Itu pahala sana. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, engka mopa ga laleng mappedeceng ri tomatoakku iya mate?" Faqala, "Na'am, engka mopa. As-salatu indahuma, ella doang." Makanya anaknya almarhum, keluarga, terutama di anaknya, maka bacakanlah, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Termasuk makna salatkan dia. Makanya ko engka to mate, Bapak Ibu, deno dicapa macce massempajang to mate. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang menyalatkan jenazah lalu kemudian mengantarkan ke kuburan dapat 2 qirat. Siapa yang hanya menyalatkan jenazah, na de nantara ri kuburu'e, dapat pahala 1 qirat. Ya Rasulullah, apa itu 1 qirat? Makkeda Nabitta, 1 qirat itu sama besarnya dengan Gunung Uhud yang ada di Madinah. Gunung Uhud saja. Kenapa dikatakan Uhud? Asalnya Ahad. Karena itu gunung sambung menyambung, tidak terputus. Panjangnya saja 7 kilometer. Itu Gunung Uhud. Pahalanya orang yang mengikuti sholat jenazah, apalagi mengantarnya, itu pahala besar. De nawedding capa-capa macce massempajang to mate. Ye ko engka to mate, ya, Pak, biasa to iyaro wita ko engka to mate mega to je rupa-rupanna iyaro. Saya lihat di Wajo, sebagian di Sidrap, wallahu alam di Bone, ye ko nonno to matewe biasa engka maggere manu. Biasa ya? Utanero paggere, magi tagere manu, sanu postas, ye ko gere goraka. Oh, malaikat maut. Kalau ko mala nyawa monrikani passellena. Ditanrang tu ke Indonesia, namo malaikat maut, lo to sogo. Ditanrang ke Indonesia, mega passogo-sogo. Na to melo mancaji anggota dewan, passadia dimu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ya ko calon ka misalnya iya. Kira-kira walaki daster talaga. Talaga. Walaki bowo sempajang talaga. Walaki lipa talaga. Walaki sujada talaga. Na de tu kamu sesa. Ya, kalau jalanan jelek apa boleh buat? Cappu mena dia na to menre. Kenapa tidak ikhlas memilih agar kita dapat pemimpin yang ikhlas juga bekerja? Susahlah kehidupan ini kalau begitu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang sampai pahalanya. Doakan dia, doakan almarhum. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, bahwa saya tutup dengan sebuah kisah. Ada orang, ternyata ya tauwe jama-jamanna menggali kubur. Ye ko fura nakai kuburna tauwe, tengah malam dia gali kuburannya orang, nainappa nakai. Nennaui kaci'na to matewe nappa nabalu. Ya, ye di denru le maksudnya jama ye. Tapi najama nasaba nabalu onro paddina kasi. Tapi dia tobat nasaba egana kajajian naruntu. Datanglah ke kiai melaporkan, "Pak Kiai, saya tobat. Pekerjaan saya menggali kubur, ukai kuburna tanah pewen no kacina." Tapi toba na nasaba mega kajajian. Aga muita? Pertama, engka kuburan. Wettunna upattama makanja tappana mangoro-orai menghadap kiblat. Tapi sisenna nasa ukai kuburna ka pale kacina membelakangi kiblat itu. Makkeda to panrita natanai, iyanatu kuburna tau mappaddue ri Puang Allah Ta'ala. Apa mega to tu appaduang bangsana ro na, nagere ni manu. Ya lalo ko jembatangnge mabbuang si tello. Mai nabuang tello engka nasana biccu. Ya. Makanya aja tabuang tello ko jembatangnge, itu tello akko pangulutui coco ibuang. Barakko magi mancaji bette tello. Akko jembatangnge magi mabbiang supaya naseddena malasa na, berarti engka muyakini mappalasa ri Puang Allah Ta'ala, masola te kamu. Iyaro mega makkukue iyaro anakna mallajangnge tuli nebura boco-boco. Nengki anakna katulunna mo de nabocoki. Aja mutuli mebbura boco-boco ro mallajangnge, lo mallajang lo vega. Makanya saya termasuk orang makuttuka nolli te mabbaca doa. Ya, iwenni ma, sangadi wenni engka to molika mabbaca doa kakae, mega sibaki wita. Apa ena mega tu baki, mega tu dibaca. Pak Ustaz leteki bacai. Baca doa aga? Baca doa salama. Oke, ilo doa ko salama. Pak Ustaz lete siki baca ya baki nomor 2. Maka kaja nih dia mau falete baki mu nang falete kan kakko. Maka ini tu nang falete. Ale ta ale latai kamu tu di maraka baki. Maka sini tudange baki mu nang fesa falete kue he. Baca doa ngagai wariala. Aya sa wariala tau mate namoje dega anre jadi to baca doa. Tapi demi menghormati tuan rumah sebelum itu manre anrena, bacanga doa aga naperluang. Oke, baca doa wariala. Aga sa wariala to mate, sebut namanya, siapa yang meninggal, bacakan surah Al-Fatihah, itu yang sampai. Pata-pata teppe baca Fatihah, ko rinyo malebina, ina riasa wariala. Ya, Pak Ustaz lette siki, ka asa ya cenya lette, baki mu palette kue. Tapi to ne nasappa baca gana lasanna. Lette ni Pak Ustaz, ya oke lah, demi menghormati tuan rumah to lette si pale. Baca doa ngagai. Pak Ustaz, engka kasi anakku menre ko langi. Makkadaka aga dola menre. Sianna to nenre. Asal mulle jawab ya dua pakkotanaku, aga nola menre, sianna to nenre, nappa ku bacana. Naseng mega toje pakkutana, iye sa yanu naseng dessa pakkutana baca bawang mi. Makkadaka iye tu pabbacewe na baca doa salama mana mi nambakang iye tu. Coba minta ne makkada aga paddoangenna na malajangnge tenna pusing to. Coba gare engka imam missengi baca doa napa anak malajang. Na malajang lo pega, lo pega. Masaja na pale tabaca Pak Ustaz ya. Iya na pale seddi. Kasihan aku nonno ko salo e. Maka ada kasihan na nonno. Engka ni gallesu. Masa depi gaga. Apa beli alam bacaan? Sanna na nonno. Saja na pale ko ceki baca so. Lette ni nasa ko pusi bola ewe. Maka ibana tu pusi bola palette kakakku. Asal mulai mi palette lo bacangan no. Aga sia lattama ka tu pusi bola lalo. Tona tu di logi mega ada posi na pakaraja. Loi mamme na sappa posi na saloe, loi maggalo sappa posi na galu, loi maddara sappa posi na darae. Wenni-wenni Juma tuli na bolo posi bola. Nangke posina makalle de na jampang. Padahal mestina posimu murusu maega tainna. Coba orang tua kita tanya dia, magi tabolo posi bolata supaya macekke. Pertanyaan, niga lo macekke, idi ga lo macekke atau bola? Nasa iya punna bola, iko bawa na dibolo. Kecuali ko purana teme coki, cocok masengi. Tidak masuk akal, tapi orang lakukan. Kenapa orang lakukan? Karena imamnya tidak membantah. Coba. Kenapa tidak membantah? Dah mamuli mabbaca doa kamunri. Coba. Nah, itu persoalan akidah. Maka kalau akidah tidak benar, tabbali matu tappamu. Yang kedua, ada kuburan wattunni fattama makanja mo fatappana. Tapi sisenna nasa ukai ternyata mabolong keppu tappana. Niga na iyaro? Makkeda to panrita natanai, iyanatu naseng kuburna tau madorakae ri to dua pajajianna. Ada orang berkata, "Pak Ustaz, saya mencium Hajar Aswad lima kali." Sukkuruko, kalau mau ko Puang Allah Ta'ala, taigana lo mabbode nulle. Saya tanya, "Tegi lo indota?" "Saya ida ko jampang indo, ko ceccem mita." Apa gunana ko cium Hajar Aswad? Itu artinya kau kejar surga yang jauh, tapi kau lupa dengan surga yang dekat. Nala taigana anak-anak, tomatoanna nacecca. Apalagi mega to tau nabenci matuanna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita tau nabenci matuanna? Biasa. Aja nanti Ibu, macam mengaku. Bapak ditanya, biasa ki ga Pak mita tau nabenci matuanna? Biasa. Tegi monro. Aga muala benci matuammu. Alena piara lakkemu. Alena piara benemu, ettana na piara anakna. Lalu ko manika dengannya, pura ko botti tennya indo ambona naleddui, iko la bedena. Setelah manika denganmu cennya indo ambona nanasunga, iko lakkena atterima kasih ko. Matte sibu e macca ko tu Pak Ustaz, malemma mani mupau. Nabenneng iko punna matoa pada matoa apa, namu koe kapang benci toi. Niga suro ko melo. Iko mato makkada, apapun yang terjadi, dialah. Muruntu itu. Ya, apapun kondisinya, mau maga jana appedecekko. Madoraka ri to de pajajiangnge, mattappa mabolong. Yang ketiga, engka kubura wattunni pattama makanja mo patappana, tapi sisenna ikai ternyata mattappa bawi. Makkeda tu panrita, iyanatu kuburna tau cea massempajang. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, moni luttu ri elle'e, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de nassempajang aja lalo maccue. Sebuah nasihat yang singkat tapi maknanya moni luttu ri elle'e. Begitu hebatnya dia bisa terbang di atas awan. Lete ri uwaiye, begitu hebatnya dia tidak pakai perahu, berjalan di atas air. Tibo bara api, dia makan api, tapi tidak mengapa karena kehebatannya. Tapi makkeda anre gurutta uppa-uppanna de nassempajang aja lalo maccue. Napappusa ko yetu. Ikku engka to mabbicara lise, lise'na lise. Ikku engkalinga mabbicara halusu'na, hakikinna hakiki, kiki pina anyarang. Monro jagona maccarita. Tapi uppa-uppanna de nassempajang aja lalo maccue. Napappusa ko yetu. Sedangkan Nabitta rijami tama suruga nassempajang. Apalagi di dega jamina aga pikkutuga massempajang. Ya, tapi alhamdulillah di kompleks ini, di pasar ini, alhamdulillah matinulu maneng tai. Pokokna mo maga sibukna pangelli. Mo maga egana to mabbalanca ri tokona, ina battau e. Nasaleko pangelli na jokka massempajang. Betul apa tidak? Betul. Sama aku sedih curiga cawamu. Monro betul na mega pangelli takkalekka. Padahal andai Bapak Ibu tahu kenapa air Zamzam muncul di Mekah, doanya Nabi Ibrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah. Usaha anakku nennia keluargaku ri Ka'bah. Kenapa ya Allah? Tidak, aku tinggalkan mereka di dekat Ka'bah, tidak ada manusia, tidak ada tanam-tanaman. Rabbana liyuqimus shalah, tanna pura massempajang. Maka Siti Hajar ketika habis airnya, habis bekalnya, dia berlari ke Safa mencari air, tidak menemukannya. Lalu ke Marwah, tidak menemukannya, tujuh kali bolak-balik de' gaga naruntu. Dia lari melihat anaknya yang berhenti menangis, de' toga namate anakku. Ternyata Ismail kecil berhenti menangis karena ada air yang muncul persis di bawah telapak kakinya dari pasir. Itu yang kemudian kita kenal dengan air Zamzam. Itu artinya, Bapak Ibu, Siti Hajar tidak menemukan air. Tetapi Allah yang pertemukan ia dengan air. Yekko idi lo sappa dalle, tega melo runtu, tega melo tasappa. Kita hanya membuka toko, berapa yang belanja tidak ada jaminan. Naritanang asewe ri galungnge tidak ada jaminan siakkaru polena. Tapi ko Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle, namo maga bateta tauwe beleki pole ri dalle, mesti macawe. Ya, makanya saya pernah ceramah, Bapak Ibu, habis ceramah engka beppa yoloku. Nero beppa makkuai, masumanga mani loka manrena. Aga kejadian, eppaka situdangeng Pak Desa, Pak Camat, tokoh masyarakat sibai eppaka situdangeng. Tapi ibu majelis taklim tellu bappenne napalenna. Nalenniwi Pak Camat seddi, Pak Desa seddi, tokoh masyarakat seddi, dega tawaku penne kasia. Manre te beppa, dega bisa manre ya, sangadinna suwalinna bolu ujeppuni kasi wanre. Wale HP-ku, ufoto ro bepponnae. Cat. Ukiring anggota kakke mitai. Yekko cennya dalle, engkani akko yolota, temmakkulle yanre. Nasaba degaga tawata penne. Aro ko cennya dalle. Ye tona Pak Desa lena topa. Na iko punna kampong. Benneng ya Pak Desa to makkadaka, idina yolo Pak Ustaz, bela-belata pole Sengkang, monri wia ya mau Pak Desa, alena topa. Tapi saya tidak menyalahkan Pak Desa. Saya kembali, yekko cennya dalle, namo engka ko yolota, temmakkulle mulolongeng mage cennya dalle. Maka rogi ko narekko langgananna mite mulellu. Rogi ko narekko dalle'na mite mulellu, mage pura pattentu dalle'mu. Sebagaimana Ali bin Abi Thalib kemudian mengendarai untanya, tiba di sebuah daerah, dia panggil pemuda, "Wahai pemuda, akkatenni tuluna untaku loka tama cinampe." Tapi aga kejadian, Pangulutta Ali masuk ke dalam, dia berniat, "Ko massuka matu, saya akan berikan dia 1 dirham." Tapi ye kallole bukan menjaganya, nennowi tulu untana Pangulutta Ali napellari medde. Lalu dia jual dengan harga 1 dirham. Messu Pangulutta Ali, tegi ro tauwe nasanna lariangi tuluna untae. Aga nagaukangi, nabalu 1 dirham. Apa kata Ali? Yetu tauwe dalle'na se tette 1 dirham. Bennengnge sabar tajaka, 1 dirham dia dapatkan dari cara yang halal karena aku berikan upah menjaga tali unta itu. Tapi nasaba dena sabbara, nalai nennowi, dia tetap dapatkan 1 dirham, tapi poleanna harangi nasaba nennowi. Jadi dalle'e pura pattentu, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya engka to kuburan, wettuni pattama ternyata makessing mopa modelna, sanna ikai ternyata malampe kedukunna nappa nakarek-karek watakkalena, maletto-letto jukuna, maccolo-colo jukue. Nakarek niga na yero, ayena he to sisalae naseng to panritae, to sisalae mabbali bola. Ya, alhamdulillah ko Bone ko de to kasi salai to mabbali bola. Alhamdulillah. Kasi mana te mabbali bola. Ko miro anu pallawanganna Indonesia sibawa Timur Tengah. Ya. Aga ji waseng pasi sala ko mabbali bola. Manessa pallae. Manessa tanae. Magi narebba pallae tuli male tanana tau. Aga persoalan atimmu maja. Pa iyatu narekko ati maja, maja maneng irita. Namo manu'nami bali bolae lalo, yekko ati maja benci bali bolae, namo manu'nami lalo maja to dirita. Kasitu naseng manu'na la jattappai. Benneng mette manue, magerta'mui. Punna bolako naiko. Tapi nasaba atimmu maja, namo to magerta maja to muita. Bukan wajahnya yang jelek, hatimu yang jelek. Itu persoalan hati. Yekko ati makanja, namo malampe cara dega masalah. Tapi ati maja mau sih. Mau ti mau sih. Ya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.